It is the second Sunday of Advent, the year A. The readings are from uh, the Gospel of Matthew, chapter 3, verse 1 to 12, and the commentaries by Father Fernando are John the Baptist appeared preaching in the desert of Judea and saying Repent for the kingdom of heaven is at hand. It was of him that the prophet Isaiah had spoken when he said, A voice of one crying out in the desert, Prepare the way of the Lord, make straight his paths. John wore clothes made of camel's hair and had a leather belt around his waist. His food was locusts and wild honey. At that time, Jerusalem, all Judea, and the whole region around the Jordan were going out to him and were being baptized by him in the Jordan River, and they acknowledged their sins. When the, he saw many of the Pharisees and Sadducees coming to his baptism, he said to them, You, brood of vipers, who want you to flee from the coming wrath? Produce good fruit of, as evidence of your repentance. And do not presume to say to yourselves we are uh, we have Abraham as our father for I tell you God can raise up children of Abraham from these stones Even now the axe lies at the roots of the trees therefore every tree that does not bear good fruit will be cut down and thrown into the fire I am baptizing you with water for repentance but the one who is coming after me is mightier than I I am not worthy to carry his sandals. He will baptize you with the Holy Spirit and fire. His winnowing fan is at hand. He is clear he, he will clear his treading floor and gather his wheat into the barn, for the chaff he will burn with unquenchable fire. The commentaries by Father Fernando Armelini, and these are words of joy and hope. A good Sunday, sisters and brothers, we are preparing for the coming of the Lord, and the liturgy presents uh, the prophet's message, which has prepared Israel for the coming of the Savior. And his message invites us today to prepare for the coming of the Lord so that the Savior can really enter into our lives. The text of the gospel begins by saying that at that time John the Baptist started preaching in the wilderness of Judea. Who was this John, son of Zechariah? It is a character which historians of his time has spoken about. He was very famous. Here is a text of a contemporary the historian Josephus Flavius what did he say about the baptist he was a good man who exhorted the Jews to live a righteous life to treat each other justly and devoutly submit to God and be baptized Then he says that the Baptist insisted also on the fact that it was not enough To be baptized outwardly, an interior conversion was necessary, therefore a very important person in the history of Israel, in the time of Jesus. A reference point for people uh, seeking a change of the social and also religious situation. He was not satisfied with the situation of the people. also jesus uh, had a very positive opinion about the baptist. he says, what did you contemplate in the desert? a reed shaken by the wind? a well-dressed man? that is in matthew 11:7, 8. no. he was an austere man. this is the presentation made of this person by those who have known him. So, where is the Baptist uh, preaching? It is said explicitly that uh, he's preaching in the desert. In the Bible, the desert has its own unique characteristics. It is important to know the message that comes from this place because it has a theological meaning. First of all, the desert is a place of silence. Those who have been in the wilderness may this experience. A place where people are not distracted by many noises and uh, one easily falls in within oneself. This is uh, already a message that helps us understand what is the context in which we can internalize the message the baptist is preparing is preparing us for the coming of the lord if you want the lord to enter into our lives with his message his word for that the silence is necessary silence is also scary because when there is silence questions come from the depths within us what is the meaning of our existence otherwise we are distracted with so many things in life a place to where one carries just what is essential just a little water bread and so one leaves behind so much that is superfluous the desert is also the place where You walk side by side with others. It is an image of our life. You walk in the desert, but towards a goal. We do not live in the desert. Yes, okay, Bedouins live in the desert, but people who cross the desert must have a goal. And in the wilderness, nobody walks alone. You need to go with others. Otherwise, it is easy to get lost and cannot survive. It is the image of our life. And today's Gospel tells us that we are walking led by the Baptist. Where is he taking us? Where is he leading us? The message of the Baptist begins by saying, Repent. It means change the mindset because uh, our way of uh, reacting, of thinking is given by the criteria of this world and uh, the baptist says if you want to receive the newness of life that the messiah brings you have to change the mindset change the scale of values if before your values were those of this world get ready because the criteria that guide your life will be changed then there is a description of the baptist john wore a garment made of camel hair with a leather belt at the waist and his feet was locusts and wild honey matthew describes the baptist as an austere man in the style of how the prophets dressed so was elijah uh, with the leather belt and the waist the baptist whole person is a denunciation a condemnation of the affluent society which then as now was focused on the ephemeral the frivolous false values ostentation if we want the lord to enter our lives we have to behave properly theologically the geographical location chosen by the baptist is also important so where what the baptist baptizing i have placed two maps at the back that are very important at my left is the map of palestine, the land of israel. the baptist was uh, near the dead sea, where the jordan river flows into the dead sea, about uh, three kilometers from the mouth of the dead sea. and uh, the gospel of john, mentions it as Bethany beyond the Jordan. It is not Bethany of Lazarus, and Martha and Mary. Uh, you can see on the map where it is this Bethany, or rather Bethabara. That is the exact name of the place. It means the place of passage where the river Jordan ended. there was there that John the Baptist was baptized and why did he choose this place because this is where the people of Israel led by Joshua crossed when they came out of Egypt and into the promised land the land of freedom they came from the land of slavery to the land of freedom promised by God The Jordan River is mentioned many times in the Bible and it is important, not because of its uh, economic uh, significance, but of its theological relevance, that the Jordan River marked the boundary between the land of slavery, the land of the pagans, and the land where the people of Israel had entered. And therefore, the land of freedom what had happened in the exodus in the exodus the people of israel fleeing from egypt led by moses has reached this place that marked the boundary uh, between the land of slavery and the land of freedom and there on top of mount nebo as indicated on the map Moses had seen this land of freedom, but had not entered. The command had been given to Joshua to lead the people to the land of freedom. The people of Israel had entered and was convinced to be free. The text of today's gospel says, and this is important uh, the accurate translation. Of the original uh, Greek text. Some translations say, they came to him from Jerusalem and all Judea. But the original text says, they went out to him, all Jerusalem and all the land of Israel, all of Judea. And this is important. It means that the people of Israel convinced. of dwelling in the land of freedom now they are called by the baptist to go out again therefore out of this land where they had been living for some uh, 1200 years uh they should go out again cross the river jordan again because the baptist was baptizing at betabara and today's gospel says All the people came and went to the baptist. So what did the baptist do? He made them cross the Jordan river again. To become aware that they were not yet free. The land they had entered was only an image of the true land of freedom therefore it was necessary to make a new exodus what does the baptist do he leads them again to make them aware that they are still not free because to be free is not enough to be free to be politically independent which they actually they were not but there is another freedom The freedom that allows people to be really human. If one is a slave of idols, slave of money, of power, of revenge, he or she is not a free person. This is what the Baptists wanted: to raise awareness that these people were not free. The Baptist delivers these people, asks his people to pass the Jordan River again to the new Joshua joshua's name, the guide of the people of israel in the old testament, is the same name of jesus, joshua jesus. the baptist delivers these people that have become aware of not being free. he wants to deliver them to the new guide that is jesus. i have expanded uh, a little bit in, in this important theological aspect. the place chosen by the baptist for baptism, uh if we look at application for our lives i would say that before as well as now it is necessary, necessary to do an exodus to leave the land where we have installed ourselves from this false security because the people of israel had the religious theological safety and needed needed a conversion we too must lead certain false religious assurances That we have built and welcome the new proposal made by the Word of God. Because usually we go forward with our habits, our lifestyle that work well until money or health problems appear. When we do not move our life, goes on quietly without great ideals and especially without a glance towards the goal where do we go where are we going what are we doing in this world we are more attracted to the journey than to the goal to which we are headed and the baptist tells us it is time to think about what we are doing in this world we need a drive a push to open us to another dimensions of life the baptist wants people to realize that they still lived in exile that they were deprived of freedom and this is also the baptist message for us today Now appears the Pharisees and Sadducees, who also come to be baptized. The Pharisees and the Sadducees were two sects of Jesus' time who were curious about the Baptists and his preaching. And, and they also go to the Jordan River. And they represent people who do not want anymore to change, you know, in, change anything, to be drawn into a new world of that to come they do not trust they prefer to keep their own certainties the sadducees represented the religious institution they had no interest in change they were happy as they were and the scribes and pharisees represent also the cultural power in intellectual power uh, people who were close to their habits their traditions And uh, these people, uh, with these people, the Baptist is very, very strong. Be attentive, because we carry these Pharisees and these Sadducees within us. And if you do not get rid of this mentality, these securities, the Messiah cannot come into our lives. The Baptist is very strong, brood of vipers. What does the, this language mean? It is a threat. But uh, he wants to bring salvation, he wants them to reflect, to escape from the fire that is coming. We know that if a brush is ignited and there are snakes, they seek to escape. And the Baptist says that there is a fire coming and They are like snakes trying to save their lives and traditions. The vipers are the offspring of snakes, not of the lineage of Abraham, who is faithful to God. It is an image of people who want to continue with the old world, dominated by the force of evil. We also have many defense mechanisms to protect us to justify our criteria our convictions our lifestyles and even our whims we apply the word of god to this life and flee as snakes flee when a bush catches fire We have many defense mechanisms to protect ourselves from the provocative message that comes from the gospel. The, the wrath of God is an image that appears at times in the Old Testament but not as an explosion of violence against a person for his or her offenses. It, it is an expression of the love of God. It is his intervention against evil not against the perpetrator that does not want to hit the person but to bring him or her out of a condition of sin the axe is leaning against the tree root the baptist uses a very strong language it will uh, be cut down and thrown into the fire you can notice the icon at the foot of the baptist there is a tree with an axe because it is a significant aspect of the baptist preaching the axe that is cutting the trees what does this axe that cuts the trees mean it is not about people god does not remove or eliminate any of his children it has the same meaning that Jesus uses when he says that we must prune the tree that bears no fruit freeing them from unnecessary branches that remove the sap the dry branches thrown into the fire are not people because God loves them and they are his children they are the roots of evil present in all of us in any structure and they must be cut So as not to interfere. After this pruning, that is hard and painful, the fruits are not leaves or a false religion that God does not care about. The fruits are the works of the real person that is represented when Jesus presents the face of God. And the face of man as shown in his person. The last image that the Baptist uses are the pitchfork and the wind. He will clear his threshing floor and gather his wheat into his barn, but the chaff he will burn with unquenchable fire. It is a, a metaphor taken from the agricultural society, just Jesus uh, witnessed the peasants, the farmers waited for the arrival of a windy day. Then they threw the grain and straw in the wind. And since the grain is heavier, it will fall to the ground as the straw flies away with the wind. appearance counted for nothing what counted was the grain and the baptist says a strong wind is coming the wind that brings the messiah his spirit the ruach the wind of his word the word of the gospel to announce the word that he announces that he will have this effect cast out all appearances and only the essential the good grain will remain do not be afraid of this wind because its mighty blow cast out all does not count for anything in life which is pure appearances let us not build our life on superficial things but build it to produce that good grain which will then be taken to the kingdom of heaven it is a subject of reflection during this time of advent the baptist tells us that is coming the one who will purify our lives let this mighty wind enter because it is a wind that will give true meaning to our existence A good Sunday for everyone.